Sorry lo, udah tuh damik nang nela non bangke karbila meramai alunjir silunik po sila bangso alunjir kilo nalong kaduk kawe sudah make thurik perji bangse chuling riglo karbila meramai alunjir non lun ponik po elito si kaduk kawe tum skame kitkur pem la bangso alunjir afan man peng pipem kilun do nigi bangse chuling riglo Choroi piglo adutin sidame karbila meramai song alun pan manteng kitia pot choroi lo nono bang kele tum jai megle putho dam niklo na sige chengsia jai meg bang ke alu hi tum pan ke deng alam the sila bangso ke deng alam the ke than ponji lage indeng tho ke brahini karbila meramai ningkana segamai pialong tirikama mai phu anporta Karbianglong Autonomous Council along IEM
Itu ngacing honai sar surjo rong phasa rahin bensi than ponik po sinele sar phan chaneng rek lo. Elitung aluhi kedeng alam the aju iglona alam so kilo polotang te labang so amayalo elitung long SPCF amai pu lai charing leng ke hai sita me do pusi ajulong selang le pantan ele manteng pen theng so alongan chohang poniklo alang le pansita me karbia proi pak pen kar cho ponik di pansi chaning le Our nam lang pi along kedo jutanga delo atom sitame jong se kachisik mek dolo botang te adungan nai pate bolgi phase choning reglo jasamet kekan sapaklan ponik jephan our nam lang pi along pen kewan jutanga delo atom lapan asab rong phara ke hai ke japon jutanga delu ngatum nang letum jong se kachisik mek dolo botang te kan barin kachisik mai phase choning reglo Ilitung ratamai tiapor en pikpe labang so philo bodang ilitung pothara jai mek tame damik lo nang sitame nono bang ilitung ning karong jai mek lo lapon asai keong angbong sitame ilitung malong na chetong do ilitung ching hon pik solang do rat ching hon pik asongja anporta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rohang sir labang so mai pialong na chetong do rapor ka tipi thek la keli tum non penta choro ignam koi lasi ase the dum pen CM Saraphan Richard Abitha ase biong rong thelu arat rong minplamorat domal ha CM Saraphan Richard Abitha Choro iglo tangkanon ga aluhi ke deng alam thale aju iglo na ilito tirika mamai phu yem sojo rong pasa ahin te ingdeng thongke brahini kabila mename ningkan sek amai pi rong thelu aklam along padupon pini ijusi amai along nang chitong don ilitum kaching honai Karbiang CM Dr. Tuliram Rohang akehai aluhi sarpo aman penai tongdon adun thu litum Karbiang long West Karbiang long pen di mahasau pen kachitoy dun MP akehai Horen Singh De pen thu bangso melong pini pen aku kedeng pon Karbila menamai Tiripi mai phu ke hai kam sing hangse la pentu abarim amai phu ke hai barim inti la pentu na chitong dun thu litung kabita ngasong amai phu ke hai Chandra Singh Pro la pen part ame ilitung Karbiang Autonomous Council EM akehai Omar Singh Tiso akehai Lung Singh Teron akehai Jite Singh Hi akehai Mudram Lethe pendek Chenglok Board Chairman Long Singh Tok Bi tapan protame Karbila mename akimi mei phu mei phi lapen rap kong sun bang abang puduan an protame dak kacetong thu pini along ripen ke wang mei phu kong chun bang pen Chenglok bang phu bang pidoan aror arim pen ke wang mei phu kong chun bang pen bang phu bang pi tung doan an protame kapre ka song pen dak mon ngasi tong dun phu ke hai pi la pen phu
rong thilu rong primpla mahawararat sini beda ke citong tuan kasi kihek pen mei ke deng alam the alhi ke deng alam the ni lagi kurani ko bangkala hello pining la bangso mei pi da ke tong rong thilu along ke padolong ru bonglong terang hawar pulitung kacikimo pon pensi la bangso mei pi da kang padolo kasi la bangso mei pi ke paculapan jadi tung Karbenglo Thomas Council mate Karbenglo ACM Dr. Turam Mohang pen akirap hipik akilong si la na mei pi kithe da itung pado ponun lo pa pacun ponun lo pusit kunang po lalu la si botol bukan kemime puthat stame itung da rap kacetu lamet kacing hon lamiki kacing hon jutan kacing hon lebang soan hek po bangke gantang thom dak an inghan arwi ar penceng lok sitame charsidum sitame litum kadu kawe kacetong pen labang so mei pi kitun ponen lo ilto melamiki kacing hon ang hek lo pun lalu si labang so amei pi te pacu nalong kenang sot pen tiripi kabila mename kedam tangan ingkan dong muka kasida klamlong kedua hud mai pi kedua hud kacuni dun pen dak borjan hawar rong thilu rong plama along ke padu ponji pu tabang so lampe ke paklang penang ke koilu na pot along itu honta ninga klong churu pajiro kasi pining we lamang so mai rara mai pi along dilitung aluhi kado kawe nang tong an kenang sopen an apor ki onga pista me itu ma CM la pen itu ma MP la pen alang li long lo del tung klem la pen IM abang kuo tum an dak nang tong dun apon pining we lamang so me long along do phan kichuru pajir pen nili along phan deng pon lo la si li thihek me dalam thekan ini ta do lo si churu par pik lo akenang so dalam thepen la me pen alang tum ai hak alang siam sarapan kecuru nang yalam thedo la selang tu mahin pele pandak pon sunu nang asini ligi tirika mahin pen kan ini bangke lan cot lo kano Coro iglo alohi kedeng alam thei tirika mamai phohin pen lam thei ga pangdak pon po se iem sojorong phosa pangtame coro iglo nono bangke karbila meramai amai thulo pini ke deng amai phu pathi hek pen alang le phanele methang lam the kachi bigi base chane reglo Tongke brahini andeng karbila merame ningkan serame pi rada me pialong na aja tong dun karbiang lo Thomas Council ACM ning je theklong Dr. Tuliram Rong Hang ake hai Dima Hasal karbiang long West karbiang long pen kachitoy dun MP ake hai Horen Singh de EM ake hai Ritesh Singh hi ake hai Omar Singh Tiso ake hai Lun Singh Teron lapen ake hai Madhuram Lekhe chairman ake hai Long Singh Tobbi lapen karbila merame ake hai Barining Pi ake hai Lila Dhara Teron ake hai pi Taram Hamse pi lapen ake hai Lai Chaning Ling kethe tu lapen karbila merame ame pialong ardina ke pidun lamet kaching hon ahin pen kewang korti inggir kethe keting sarlar bong mumaratum karbila merame nona phong kepacun risonim sorong aje sertalin
pacun dia pen apor kom hek pen pusitami elitum ke pacun ponun ahok la ke mopen elitum tirikama me pu ke thana teng si Karbiang nong Otormas Council CM akhirnya abe pusum elitum laan kepathi peng elitum talon onde si alangli akhirnya kedua jane si elitum mesen pen kado kabe citong sar kacing waya warsa elitum long ponono karbi alam lapen karbi alam ya alam si cetan ji purutang te nonamat elitum eme thanga sai hem pustame non ke dobom asi em si elitum pan dui tala hem sitame alang lisi nake kimpilo lake penaka ajer ke ding pen elitum akimang laso mesen asai hem donaji po alang lige elitum mesen ban sai hem nakin piglo lapen arlu kangi tebul mesen anji pola hai stame long ik panlo TV komputer kene kami suki lahai mesen alang li thik pon si pini ke playing set lo alang li phan kai ke sitabe lasa lahai aputha ke litum tengni porune litum malam government along kili ko alam nang si litum je tham pon ji polo tangte isi ning karong me alam the bangke lahai lo ilitum non amat ke ingdeng crazy an ke ilitum MI la subject pen luka charli atum puri khap pilong bom lo lake laso ang deng bangke non ki bom CM tuliram long hang anangli methang ke klem ke ja ke me la pen lamet methang alam ka ching hon la isi ke thedung ang theklo tusi ilitum purun la pen non het jong ako ilitum thethulom lo karbi alam sitame medium school donangi elitum ahok